Na parjolo sahali tamahi tamadok mulai tegurang tutuat tapadeng ngebasai. Na mangalen ari nauli ari naringgan. Boy hitamar pungu dengan anon di bagasan nama lasni roha. Di nama Shalome. Di nama jalo pemasuk-masuk parbogaso persaripeon. Bahop punami boru batu bara rapak dohot marga purba. Dison opung. Rodo hami ima tulang ni si matuam manang na tulang ni oma. Mabuan ulus na gajak si torok rambut. Asanggiak manyan. Gajang barita gabe barita horos si bigen nami tujolon nerion. Di hamuna dua pahopun nami si dohonon nami. Anggiak manyan rumah tangga muna rumah tangga na berbahagia. Siolo yajar terlumu bima siolo ya hatani Tuhan. Di hamuna dua pung. Anggona mar rumah tangga. Takas dodohonon nami di hamuna dua. Cukup gampang. Tapi mempertahankan rumah tangga itu yang paling susah. Biar kalian dengar itu ya pung ya. Jadi kami yakin dari pungon marga Siregar boru bere narong sia sinipuan yakin dan percaya bahwa rumah tangga kalian itu nanti akan langgeng selama-lamanya. Sotu ngadong hata nama doko sirang di hamuna dua. Ngatakas nak kini bagi hamu padokon di padita. Tungna so jadi sirang yang goso sinirang di hamatean. Jadi songni maju hata tu hamuna dua di pahopunami di bere nami boru gultom. Om mahami bere pungon di marga Siregar rasa cidipuan. Dohot dohai marlas niroha dilas niroha munai hubak kami di son ulos nagajak si torok rabu anggiat nian gajang mabarita gabe berita horas si bigon nami tujulon nariron. Dohonok kuma di hobere. Songo padokon di situ tuai. Taki mawalang jalagaligang malagalege. Saya tubuh mah di helamodok baru mau paparan. Uhut matakang jala majuara. Ala parsidoh do di pungon ni Nabelgei marga Siregar adong gosongon sosial siap punguan. Otik sosadiaon las marhama. Sadanai muse di bereniba ala parsidoh do muse di pungon ni Sormin adong gosongon sosial. Jadi mulai tema las marhamad jalo te bere padok dihamuak kana merdongot tubuh dohorok kuma songo padok ko di situ tuai balit teng mapagabe tu modal situ duan. Hari ini hamuma batu bara boru bere gawe ala nunga takas widahami marsi paululuan. Anggiatnya rumah tangga. Anggiatnya pungon naringkan pungon ponon tujolon niron jala di pasu-pasu Tuhan. Otik songo di pihata namin siap pungon di marga Siregar las marohamu ate bere ale tabe otik ngai. Mau lihat tema di Tuhan, mau lihat tema nang di hita sude nunga dengan naking bere nami sirini dohot bere nami si purba majalo pasu-pasu siat Tuhani ingot tamu mah hata pasu-pasu naung di pasahator di Tuhani. Kami dison perjolo sian hula-hula na poso do. Da parpudi manon siat tulang. Jadi si dohonoku tuho bere. Sai keluarga na berbahagia maho. Sai gabe mahamu ate. Hendaklah selalu sehati, sepikir, seturut dengan apa kata Tuhan. Hendaklah kalian selalu diberkati Tuhan. Babinat kokujur ma tutop ini tapian. Tu dia ma hamuna dua bere kumijur. Tu sima dapat persaulian. Imasian hami hula-hula na poso. Tongon ima tutu dan tulang sini berdiri ini dari kami tulang. Tulangmu yan ini ya amang jos gultom tulang suhut. Ya, jadi seperti yang dibilang nan tulang tadi hula-hula na poso, tadi sudah kalian dengar pemberkatan di gereja. Mengagudang kahatan ini tua-tua nama dok. Tung na so jadi sirang so sinirang ni hamatean. Ya, jadi nunga sahat tamu sadari waktu tumat jalo pamasu-masuon siap bagas joron itu hatta yang sudah lama ditunggu-tunggu inangnya. Sidohonon nami Tuhamu, lihatlah cara ini gitu bagus, ya, gitu mulai pemberkatan sampai saat ini masih padat orang, masih penuh mengasih ulos, mengasih kata-kata untuk bebere kami ini dengan si purba, ya, jadi
pinatikon hujur mainnya tu topin tapian. Mana tu dia hamu tu mangalaka di sini hamu dapota persaudian. Matutu. Tu buan lak mainnya tu buan si korung di dolok ni Purbatua. Tu buan anak doho boru mahamu tu dongamu saur matua. Matutu. Dia daku di song. Edaku opung Gabriel boru. Ya, Maria iya marolo polo motor di maidaku di bagas sadarion. Nunga sau be boru siap udami marumah tangga. Tambah sehatnya leda, jangan lagi nangis. Ya, ngamar dalan ulau doh denggan. Ya idaku, jadi pengjang saur matua maho idaku pa bereng-bereng aka pahopu sahat tunamar nini tunamar nono. Matutu. Ay masuk nono nami tu idaku jauh dari penyakit. Ya, jadi isong lima sahat ni solo mana sahat matubaktean nunga sahat sadarion. Marpesta hita mames tahun pesta pernikahan di Berenami Sirini doho si Purba. Saya sahak me itu panggabe itu parhorasan. Matutu. Gabi macalah horas tapuji ma tuhata pardenggan basa. Ala asido tolong ni rohana do na mangiri-ngiri kita sa lahukna. Ipas sahak ro di partikianon. Acara demi acara nunga tapatupa di bagasan las ni roha. Tamasi tutuhi tamadok maliate tutuhani. Adorak sohu atau kami aka ulos nagajang si torok rabu na uwag kami parjolo majohu atau kami si buwan nami parbuwe ni tangan nami nakikuwag kami do parbuwe pir parbuwe sakti boras si piritodi asa dohonom mahatana asa say sakti madingin sakti matogu mapaparata jala matakang majuara asa pir mapoki bahul-bahul pacalongan pir matodi muna hamu pamuruan nami jala luju-luju manang aka pangomoan di iboto nami di Opu Gabriel ito hida hamido mulai san akka arinak salpu sahat ro di partikianon Maria iya roham hida hami jala nunga tulus ulaw ni nunga sahat pasu-pasu pardonga saripion tu berenamion di pasahat tuhatta marhite na posona jala di ulaw sadarion di acara di gedungon hudul hita salu akaraja naginokon di kursi na hot sikka na maktiar tiar mapanggabian tiar parhorasan di ita saluhuna saha mapasu-pasu sian akka hula-hula tu berenamion dohot iba berenamion ito asa dohonon mahata ina tua-tua ador hadupang ma togu-togu ni horbo ador hatiti togu-togu ni lobu penggeng saur matua maho ito satu namar nini marnono togu-toguon ni pahopu. Matutu. Hami pe hula-hulam las situtu do rohanami. Jadi di Berenami na dua. Di son rodo hami adorak suatu si arong na lupa. Biasa do hami. Jadi to di son rodo hami sian punguan toga gultom boru bere iba bere sekota madia padang sidempuan. Molo pedi daho hami to di son torop sopiga alanya kasih bayanondo da akang gota dang boy sudah tarbuan jadi tuk sono piharo nami uli maroham di si itu jadi hobar tu anggaran dasar anggaran rumah tangga ni punguan otik sosadia pe itu na boy tarpatupa dos ni rohatta do itu tamiang nami marhite punguani otik sosadia mai alay makorhom mai tu si pakyam muna tu akan perlu pasu-pasuan ni Tuhan jalong ma jadi songoni ma di bere nami na dua di soang mo bere mabuan ulos nagajang si torok rabu asal non mahatana gajang ma barita gabe barita horas si begion nya katulangmu tuaka ari na mangihut asa dohon mahatani pasa tuwan laklak ma tubuan sikoru di dolok ni Purbatua tubuan anak tubuan boru maho bere jalahot mayatong dongamu sahat tuna saur matua Matutu. emesita batua ma perlinggoman ni si borok dilehot tua ma di hamuna tua jalahuhu ma hamuna di parorot Matutu. urak ni nang kamatu urak ni hotang ia tu dia hamu mangalaka
di si mahamuatong dapotan patsamotan. Matutu Raja Nabi. Sahat-sahat ni ulu, sahat matuwatian. Hupa sahat hami, ulos si gajang rabu si torok rab, ulos na gajang si torok rabuon, sahat matuhamu pasu-pasu nung Tuhan, horas jala gabe diramoti Tuhan. Amang pade nami nalaw mamulo si mahami. Baik damang ma godang na hopartusi.
Rico Perkibo. Sehe. Yes, taberang waktu inang. Sampai jam 5 do. Gedung tahun. Horas, horas, horas.